Voilà, programme des foires et festivals prévus dans la wilaya de Tizi Ouzou, fin juillet akked début août. Voilà, donc ad nebdu ɣef le festival, tafaska la poésie neɣ tmedyazt amaziɣ, Akal Amellal Mekira. Donc ara yessalin leqdic-is azekka, akka tettwalim dakini, tebda ass n 24 alamma d ass n 27 yulyu 2024, di lycée umenzu n novembre 54 di Mekira. Ma tebɣam ad terzum ar dinna, ad tḥeḍrem leqdic-akini, surtout ad d-temlalem Mǧahed Ḥamid, Mǧahed Ḥamid iɣennan yiwet n taɣect ur tt-tettun ara, une musique fabuleuse, tinna, zeɛma ma temmektam-tt-id, normalement ad tt-id-temmektam, d yiwet n taɣect extraordinaire i iɣenna, mačči ḥaca tagi i iɣenna, bien sûr, ad s-rren tajmilt dihina. Donc, i Mǧahed Ḥamid, ruḥet ad twalim leqdic-akini. Di tama Uẓeffun, iḍelli i tebda yiwet n rreḥba, yiwet n rreḥba n tfellaḥt, des produits agricoles, ad s-nsemmi akka tid-nni s trumit, des produits agricoles et du terroir. Tebda iḍelli alamma d ass n 8 ɣuct 2024, di le front de mer, mkul ass di 9 alamma d nnṣaf n yiḍ, tzemrem ad terzum ar dinna, ad d-twalim leqdic-akini, ara yanimin encore plus la ville Uẓeffun, d tamdint n lebḥer, donc d anda, bien sûr, ad qwun imerraḥen, donc d ayen lɛali. Di tama nniḍen, ass n 28 juillet-akini, ad bdun wussan umezgun Bubekker Maxux. Bubekker Maxux, donc, i 28 juillet, alamma d ass umenzu n ɣuct, di Tifilkut. Ma tebɣam ad terzum ar dinna diɣenni, ad d-twalim leqdic-akini. Sin ɣer-s, d acu yellan nniḍen? At Yenni, At Yenni, azekka ara tessali tmeɣra n lfeṭṭa, neɣ tameɣra n le bijou, bijou en argent, bien sûr, n At Yenni. Donc, azekka ara yessali leqdic-agi yebdan ass 18 yulyu-akini. Donc, alamma d ass n 27, azekka ad yessali leqdic-agi At Yenni, i tikkelt nniḍen xedmen tafaska-akini neɣ la fête du bijou. Voilà. D acu nniḍen, d acu nniḍen, ad nfak imahat ɣef Aẓru n Ṭhur. Aẓru n Ṭhur, donc, lǧemɛa tamezwarut useggas-akini, d taddart n Zubga ara ixedmen asensi n Weẓru n Ṭhur. Donc, ass n 2 ɣuct 2024, à partir n 9 n ṣṣbeḥ. Donc, tzemrem ad terzum ar dihina, akken teẓram Aẓru n Ṭhur yezga-d sennig Ferḥun ar d asawen. Donc, voilà. Hata d acu i d-xedmen dihina, à l'occasion de la fête traditionnelle Aẓru n Ṭhur, le comité et les citoyens du village Zoubga vous invitent à honorer par votre présence la cérémonie asensi n Uẓru n Ṭhur, qui aura lieu le 2/8/2024 à partir de 9 heures du matin. Un accueil chaleureux vous sera réservé. Ma iṣubb-d cwiya lḥamu-yakini yezzin fell-aneɣ, yenɣa-yaɣ lḥamu, yenɣa-yaɣ lḥamu. Ma iṣubb-d lḥamu-yakini, ma yebɣa Rebbi, imahat ad rzuɣ ar dinna, wen-id-awiɣ des images n wemkan-nni. C'est extraordinaire, ruḥeɣ ar dinna sin iberdan, xedmeɣ